Well, it's good to be back home at TICA. 本当に、ホームであるテカに戻れて嬉しいです。Before I get started in the sermon, I just want to really encourage you to get baptized if you haven't been baptized yet and you're a Christian. メッセージの前に、お知らせしますが、まだ洗礼を受けたことがない方は、ぜひ洗礼を受けてください。And you might be thinking, well, why should I get baptized? もしかしたら皆さんはなんで洗礼を受けなきゃいけないんだろうと思うかもしれません。And I have a really good answer to that. それには本当に私はすごい良い答えを持っています。Jesus said to. なぜならばイエス様がそう言ったからです。That's what he told his disciples, that they are to go and to preach and to baptize. イエス様は弟子たちに言いました。行って、そして、イエス様の、宣教して、そしてまた洗礼を受けなさいとイエス様が弟子たちに伝えられたからです。So I really encourage you, if you haven't yet been baptized, go ahead and join us for the baptism class starting next week. なので本当に皆さんまだ洗礼を受けてない方は本当に洗礼を受けてほしいと思います。ぜひ洗礼の講座に参加してください。So I hope that you all had a lovely, lovely Golden Week. 皆さんは本当にすごい楽しいゴールデンウィークを過ごされたでしょうか。Wasn't the weather so good? 本当に天気がすごい良かったですよね。Today we're continuing with our journey through the book of Exodus. 今日も出エジプト記の学びを見ていきます。Remember, we have been looking at how Exodus teaches us the pattern of salvation. 出エジプト記がどのように救いのパターンを教えているかということを見てきたのを覚えていると思います。Exodus helps us to understand how God's salvation works. 出エジプト記では神様の救いがどのように働くかということを理解するのに役立ちます。We've now finished the Ten Commandments. 10回の話を終えたところです。And we have learned that they're not really rules. そして10回はただのルールでないということを学びました。Instead, we know them as our 10 wedding vows. ルールではなく、それは私たちにとっての10の結婚の誓いだということを知りました。The Ten Commandments are promises to God that bind us in relationship to Him. 10回は、神様との関係において私たちと神様を固く結びつける約束です。And we saw last week they're rooted in love for God and love for each other. そして、先週学んだように10回は神への愛と相互の愛に根ざしているのです。This is why they're so hard to keep. なのでこれらを守り続けるのはとても難しいのです。No amount of discipline and hard work can put love for another person in your heart. どんなに規律を守り努力しても他の人への愛を心に持ち続けることはできません。You can make yourself keep rules, 自分でルールを守ることができます。but you can't make yourself love someone. でも自分の力で誰かを愛することはできません。In a marriage, the wedding ceremony isn't the difficult part. 結婚において結婚式というのは難しいことではありません。It's fairly easy to make promises. そして約束をすることはかなり簡単です。It's easy to say that we will be faithful. お互い忠実でいようというのは簡単です。It's easy to say that we'll care for one another. お互い思いやりを持ってというのは簡単です。It's easy to say, I love you. 愛してるよというのは簡単です。But after the honeymoon, a husband and wife must really learn the meaning of love. でも新婚旅行の後、夫と妻は愛について学ばなければならないのです。They have to learn how to keep their wedding vows in real life. 彼らは実際の生活の中で結婚の誓いを守り続けることについて学ばなければなりません。When Lindsay and I first got married, I had a car that I really loved. リンジーと私が結婚したばかりの時、私は大好きな車を持っていました。It was the first new car I ever bought. 私が初めて買った新車でした。And Lindsay was very hard on it. リンジー先生はそれを運転するのにとても苦労していました。
It was a stick shift, and Lindsay didn't know how to drive it. それはマニュアル車でリンジーは運転の仕方を知りませんでした。 So at first, she ground the gears like all the time. それなので最初はずっとこうやってギアを入れたままというか踏み続けたままにしていました。 She broke the side mirror off. She hit it on a wall. Broke 壁に right off. 壁にぶつけて、サイドミラーを壊しました。 She put a scrape right on the back of it. 車の後ろに傷をつけました。 And finally, she did something unbelievable. で最後に彼女はとても信じられないことをしたのです。 She smashed my car into 5 other cars at the same time. 彼女は同時に他の車に、5台の他の車にその車をぶつけたのです。 Only a true creative genius could accomplish something like that. もう真のクリエイティブな人だけ、天才な人だけがそんなことができます。 But I'm actually thankful for all of the damage that Lindsay did to my car. でも、本当に、リンジーが私の車に与えたダメージのすべてに私は感謝しているのです。 By the way, I'm lucky she's not in here. ここに彼女がいなくてよかったです。 When I married Lindsay, I made a vow to love and cherish her above all others. 私がリンジーと結婚したとき、私は他の誰よりも彼女を愛し大切にすると誓いました。 It was a nice promise. それは素晴らしい約束でした。 But after the wedding, I had to learn the reality of keeping my promise in everyday life. でも結婚式の後、私は実際の生活の中でその約束を守り続けることを学ばなければなりませんでした。 It wasn't just a matter of, having warm thoughts about Lindsay. それはただリンジーに対して優しく接するだけではありませんでした。 It was a matter of treating her with love, kindness, and respect, even when she smashed my car. 彼女が私の車を壊したとしても、彼女に対して愛、優しさ、尊敬の思いを持って接することでした。 In the process, I learned to care about my cars a lot less. そういうふうにしていく過程で、私は車のことを気にすることが少なくなってきました。 And I learned to care about Lindsay a lot more. そして私はリンジーのことをもっと気にかけることを学びました。 This brings us to today's passage. このことは今日の聖書箇所につながります。 It is a section of scripture called the Book of the Covenant. 今日の聖書箇所は契約の書と呼ばれています。 You'll find it in Exodus chapters 20 through 23. 出エジプト記20章から23章に見ることができます。 In my case, I didn't understand the everyday implication of my vows before the wedding. 私の場合、挙式前に誓いの言葉が日々の生活の中でどのような意味をなすかを理解していませんでした。 And I don't think that most married people do. 多くの人は理解しないまま結婚していると思います。 But the marriage between God and his people is different. でも、神と神の民との間の結婚は違います。 God wants them to fully understand before they agree to the covenant. 神様は契約に同意する前に十分に理解することを望んでおられるのです。 So these chapters explain how the Ten Commandments affect everyday life. なので、これらの章は10回が日々の生活の中でどのように影響するかを説明しているのです。It kind of reads like a boring set of laws. つまらない律法だと思って読んでしまいがちです。 For instance, have a look at Exodus 21:28. 例えば、出エジプト記21章28節を見てください。This one's really exciting, guys. If a bull gores a man or woman to death, the bull is to be stoned to death, and its meat must not be eaten, but the owner of the bull will not be held responsible. 牛が男または女をついて殺した場合、その牛は必ず石で打ち殺されなければならない。その肉を食べてはならない。しかし、その牛の持ち主は無罪である。How many of you out there have a bull? この中で牛持ってる人がいますか？ You do? You do? Oh, yeah, I didn't think of that.
Most of us don't have bulls, except for ト Thomas. ーマス以外ほとんどの人は牛飼ってないと思います。 But the book of the covenant isn't about bulls and rules. でもこの契約の書は牛やルールについてではないのです。 It's about how living in a love relationship with God as His people impacts our everyday lives. それは神の民として神との愛の関係を持って生きることが私たちの日常生活にどのように影響するかということについて語っているのです。 This morning, I want to look at three different impact points. 今朝は3つのインパクトポイントを見ていきます。 The first is the future. 1つ目は未来です。 Remember the setting of these laws. これらの立法が定められていることを覚えてください。 God gave them to Israel while they were wandering around in the desert. イスラエルの民が荒野をさまよっているときに神様はこれらの立法を与えました。 But if you read them carefully, you'll notice something strange. でも注意深く読むと少し変なことに気づくでしょう。 Exodus 22:5 is a good example of what I'm talking about. 出エジプト記22章5節を読むと私が言っていることがわかります。 If anyone grazes their livestock in a field or vineyard and lets them stray and they graze in someone else's field, the offender must make restitution from the best of their own field or vineyard. 家畜に畑やブドウ畑のものを食べさせるとき、その家畜を放ち、それが他人の畑のものを食い荒らした場合、その人は自分の畑の最良のものとブドウ畑の最良のものと思って償いをしなければならない。Did you notice the strange thing about these verses? この説の変な部分に気づきましたか？ It is a law based on the future, not the present. この立法は現在ではなく未来に基づいた立法です。 None of the Israelites planted vineyards in the desert. イスラエルの民は誰一人荒野でブドウを育てません。 They were nomads. 彼らは遊牧民です。 But God had promised to lead them to a new land. しかし神様は新しい土地に彼らを導く約束をしたのです。 When they get there, they will have vineyards, fields, and houses. 彼らがそこに着いたとき、彼らはブドウ畑、家を持つでしょ Having these things will pose new challenges to faithfulness. う。これらのものを持つことは神様に信仰を持つ新しいチャレンジになります。 So here God prepares them for the future. ですから神様はここで未来のために人々に備えをしているのです。 He tells them what having vineyards, fields, and houses will mean if they want to live as his bride. 神様は彼らが彼の花嫁として生きるならばブドウ畑、そして家を持つことができることを語っているのです。 I need someone to help me out. 誰か助けてくれる人いますか？ Is there a brave person out there? 誰か勇敢な人。 So, Eric, thank you so much. Okay, so this is a really, it's not painful at all, actually. 全然何も痛くなったりとかしません。 So I want you to use this paper just as it is to make a bridge that will support this can. この紙を使って、この缶が置けるようにしてください。 Okay, so let's see how well that works. どうなるか見てみましょう。お、If the paper stays just like it is, there's no way it can support that can. 紙をこのように置いてやるとしたら、絶対できません。He's holding it. エリックはちょっと押さえてます。 But let me show you something. There's a way that we can change the paper and make it able to support the can. この紙を、ちょっと変えることによってその缶を支えるようにすることができます。 I'm just going to put some folds in it. 穴を開ける。違う、ホールズ、違いますね。ホール、なんていうの？オールね、束にしておいてます。
Okay, let's try it now. Just set it up there. 置いてみてください。おー Thanks a lot. Now it has the strength to support the weight of the can. こうすることによって缶を支える、力があってで支えることができました。You know, it's sometimes difficult to understand what God is doing in our lives. 神様が私たちの人生にしていることを理解することが困難な時があります。We can't understand why He didn't answer a prayer. 私たちはなぜ神様が祈りに応えてくれなかったのか理解できません。We can't understand why we had to walk through such a difficult trial. 私たちはなぜ困難な試練を歩まなければならなかったのか、その理由が理解できません。We can't understand why God limits our freedom with rules. なぜ神様がルールで私たちの自由を制限するのか理解できません。But all of these remind us that God has a plan for us. でもこれらのすべては神様が私たちに計画があることを思い起こさせるのです。He knows our future. 神様は私たちの未来を知っておられます。And to prepare us for it, He folds us. そしてそのために私たちを備え、私たちを整えます。He strengthens us to bear the weight of the future. 神様は未来の重さに耐えられるように私たちを強めてくださっているのです。We need this strengthening to remain faithful. 私たちが信仰を持ち続けるためにはこの力が必要です。Otherwise, new situations in life might cause us to forget our wedding vows to God. そうでなければ人生の新しい状況の中で神様との結婚の誓いを忘れてしまうことになるかもしれないからです。Have you been folded lately? 最近、何か失敗しましたか？ Has it caused you pain? そのことによって何か苦痛の原因となっていたりしますか？ Consider that God may be preparing you to face the future with faithfulness. でも神様は皆さんが忠実に未来に立ち向かうための備えをしているのかもしれないと、そのことを考えてみてください。The second impact point is the call to holiness. 2つ目のインパクトのポイントはホーリネスということです。There are a lot of controversial things about the laws in this passage. この聖書箇所の律法についてはたくさんの物議を醸します。For instance, why does God allow slavery? その中の例としてはなぜ神様は奴隷制を許すのか。The atheist Richard Dawkins thinks these verses implicate God as an immoral barbarian. 無神論者のリチャード・ドーキンズは神様をモラルのない野蛮人だと考えています。Others point out that all of the gray areas and unclear issues in these verses, God is totally silent about them. この聖書箇所の中で神様が沈黙しているグレーゾーンやクリアでない部分を指摘する人もいます。But God does not intend to create an ideal society or ideal set of laws here. でも神様は理想的な社会または理想的な法律を作るつもりはありません。In fact, this passage borrows much from ancient law codes like the Code of Hammurabi. 実際にこの箇所はハンムラビ法典のような古代の法規範から多くを借りてきているのです。You see, God has never been a social reformer. 神様は社会改良者ではありません。He never reveals an ideal constitution for the utopian state. 神様はユートピアのための理想的な憲法を明らかにすることはありません。God knows that perfect laws do not make perfect people. 神様は完璧な法律が完璧な人々を作るのではないことをご存知です。God's intention is to transform hearts. 神様の目的は心を変えることなのです。And as I've said, only genuine love for God and genuine love for our neighbors can do that. ここまで私が語ってきたように、神への惜しみない愛と人への惜しみない愛だけがそれをすることができるのです。Think of these laws like this. これらの律法をこのように考えてください。
Here we have secular society, and when I say that, I'm talking about of the ancient Near East. 今ここにあるものを、古代東洋近辺の世俗社会だと思ってください。 That's the blue area. 何、The blue, that's the secular society. そう、これは世俗のクリスチャンじゃない人たちの社会ですね。The basic framework of the Book of the Covenant simply describes this social reality. 契約の書の基礎的な枠組みはこの社会の現実を説明しています。This represents God's people. で、この油ですけれども、これを神の民だと思ってください。God is saying to his people, okay, guys, this is where you must live. で、神様は彼のためにこのように言っています。ここがみんなあなたが住まなければいけない場所なんだよ。Oh, I just realized that this is completely blocking the view from one side. 見えないの。 Someone's getting nervous about the proximity to the guitar. I can hear that over there. So you're in this, but your wedding vows, they have to change the way you live there. でも私との結婚の誓いを守るにはそこでの生き方を変えなければなりません。 There will be pressure as you're there to conform. ここで溶け込んでいく、ここで生活していくためにはとっても大変です。This is taking a little bit longer than I thought. So, like I said, there's pressure to conform, to not be separate. ここで本当に、こう違くなっていくにはすごい大変な思いをしなければなりません。There is pressure to forget your promises to me. 私との約束を忘れさせようとするプレッシャーがかかります。ここで生きていくには。But as you face that pressure, you must not give in. でもそのプレッシャーに直面してもあなたはそれに負けてはいけません。You must remain different. その世俗の社会と違うのを違うままでいなければならないのです。In the book of the covenant, there are key differences between God's people and everyone else. 契約の書の中に神の民とそれ以外の人たちの間の重要な違いが書かれています。For instance, the book of the covenant ends with a really strange law. その契約の書の最後はすごい変な律法で終わっています。Do not cook a young goat in its mother's milk. 子ヤギをその母親の乳で煮てはならない。This means that the Israelites must be different than everyone else in matters of worship. この今読んだ聖書箇所はですね、イスラエルの人々は礼拝に関して他の人々と違くなくてはならないということを意味しています。We worship God only. 私たちは神様だけを礼拝します。We do not do what our neighbors do. 私たちは周りの人、隣人がするように同じようにはしません。That's what the goat is about. It's not about how we cook our goats. It's about how we worship. That was a matter of worship. それは本当にそのヤギを煮るということですけれども、それは礼拝の仕方を表しています。I mentioned slavery. 私は奴隷制のことについても話しました。
God did not forbid slavery. 神様は奴隷制を禁じませんでした。Instead, he makes slaves neighbors to be loved rather than property to be abused. でも神様は奴隷を虐待される所有物ではなく愛されるべき隣人としたのです。Love sets slaves free at regular times. 愛によって本当に奴隷たちは自由になることができました。Love gives female slaves the rights of wives. そして愛は女性の奴隷に自由な妻になる権利を与えました。Love sets abused slaves free. 愛は虐待されていた奴隷を自由にします。Other nations did not do this or even think this way. 他の国々はこのようにしなかったし、このように考えませんでした。This radical love for neighbors even applies to enemies. 隣人へのこの素晴らしい愛は敵にさえも適用しました。Look at Exodus 22, 2 through 3. 出エジプト記22章2節から3節を見てください。If a thief is caught breaking in at night and is struck a fatal blow, the defender is not guilty of bloodshed. But if it happens after sunrise, the defender is guilty of bloodshed. もし盗人が抜け穴を掘って押し入るところを見つけられ、撃たれて死んだなら、血の罪は撃った者にはない。もし日が上がっていれば、血の罪は撃った者にある。盗みをした者は必ず償いをしなければならない。God's people protect the lives of thieves. 神の民は盗人の命を守ります。All of this is a matter of holiness. 今話してきたこれらのことということはすべてはホーリネスということです。Holiness means to be set apart and different. ホーリネスとは性別される、また違くなる、区別されるということです。取り分けられるという意味です。God accepts that his people will live in an imperfect society full of imperfect practices. 神様は神の民が不完全な社会で不完全な慣習で生きていくことを許容されたのです。But we do so as ones who are set apart by love for God and love for our neighbors. 私たちは神を愛し、隣人を愛することによって選ばれたものとしてそのようにするのです。You can still see, in spite of all of the stirring, there's a difference. まだ、ここにも違いがわかります。This is what it means to fulfill our wedding vows to God. これが神様との結婚の誓いが成就するということなのです。The third impact point is God's lordship over everything. 3つのインパクトポイントはすべての上にある神様の支配です。This idea shows up in Exodus 22:21. この考えは出エジプト記22章21節に見ることができます。Do not mistreat or oppress a foreigner, for you were foreigners in Egypt. 在留異国人を苦しめてはならない、虐げてはならない。あなた方もかつてはエジプトの国で在留異国人であったからである。Love of neighbor is one of the most important consequences of being God's bride. 隣人を愛しなさいとは神の花嫁であることの最も重要なことの一つです。As a young husband, my car taught me important truths about marriage. 私が夫として未熟だったとき、私の車が結婚についての重要な真実を教えてくれました。But God sees the future. 神様は未来を見ておられ、And he knows his people will find neighbor love to be a great challenge. そして神の民が隣人を愛することがとても大変なチャレンジだと気づくことを神様はご存知です。So he reminds them that their own experience will be a resource. なので神様は彼ら自身の経験が大切な力となることを伝えているのです。Having suffered oppression in Egypt will give them empathy. 彼らがエジプトで苦しんだその経験によって彼らは共感できるのです。As they remember it, they will find resources to help them keep their vows to God.
そのことを思い出すことで、彼らは神への誓いを守る力を見出すことができるのです。In Tsukuba, we recycle plastic. つくばではプラスチックをリサイクルしています。If it has, pura on the label, you can recycle it. プラと書いてあればリサイクルすることができます。Most of the time, it's pretty easy to do that. もうほとんどの時はもうすごい簡単です。But the plastic must be clean to recycle it. リサイクルするには、プラスチックをきれいにしなければなりません。If it looks like this, これだと、then it's really a problem to recycle it. でもこれだと、リサイクルするにはちょっと問題があります。In fact, if I'm honest, when I've got one that's like this, I just usually throw it in the burnable trash. こういうふうになってると、本当ちょっと燃えるゴミに入れちゃうことがあります。It's really hard to deal with the really dirty stuff. こういう汚いのをちょっときれいにしてプラに入れるのはちょっと手間がかかります。I don't really want to recycle it. なので、それをちょっとリサイクルしたくないなと思ってしまいます。Is it worth the time, just to clean it? It doesn't seem like it. これをきれいにする価値があるでしょうか。そうじゃないように私には感じます。It's really it's useless, I think. なんか役に立たないように思います。How can something good come from something so dirty anyway? こんな汚いものから何か良いものができるでしょうか。Yeah, I should definitely just burn it. でもうただ燃やしてしまうのがいいんじゃないかなって思います。Surely the experience of slavery in Egypt is like this. エジプトでの奴隷の経験はまさにこのような感じなのです。It was something so terrible, so dirty, that nothing good could possibly come from it. その経験はとてもひどい状態で汚くて、それからは何も良いものが見つけられないようでした。You may have dark experiences like that in your life too. 皆さんの人生の中でもそのような、なんていうのかな、汚いっていうか暗い、そういう経験をしたかもしれません。Best just to forget that thing. もしそのような方がいたら忘れることが一番です。Nothing good can come from that. その嫌な思い出からは何も良いことはありません。Just burn it. ただ燃やしてしまってください。But God promises something astounding in His Word. でも神様は御言葉のうちに驚異的な、驚くような約束をしてくださっています。Romans 8:28 says it like this. ローマ人への手紙8章28節ではこのように言っています。And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. 神を愛する人々、すなわち神のご計画に従って召された人々のためには、神がすべてのことを働かせて益としてくださることを私たちは知っています。Listen, God is Lord over everything. 神様はすべてのものの主です。If He can use slavery to teach the Israelites to love each other, 神様が奴隷制を用いてイスラエルのために互いに愛し合うことを教えることができるとしたら、He can make something good out of whatever has happened to you. 神様は皆さんに起きたどんなことも良きこととしてくださることができます。It's not that slavery is good, 奴隷制は素晴らしいことではありません。but even bad stuff must submit to God. でも悪いことでさえも神様に服従しなければならないのです。He has the power to turn ugly things into beautiful things. 神様には醜いものでも美しいものに変える力があります。And this too is part of the everyday reality we Christians experience as the bride of Christ. これもまた日々の中で私たちクリスチャンがキリストの花嫁として経験することの一つです。In practice, living out our wedding vows has 3 impact points.
実際、結婚の誓いを守り続けるには3つのインパクトポイントがあります。It prepares us for the future. それは神様は未来への備えをしてくださっています。It sets us apart as holy where God has planted us. 神様が私たちを置かれた場所において聖なるものとして取り分けられます。And it transforms the ugly things in our lives into beautiful things. そして私たちの人生の中の醜いものが美しいものと変えられるのです。As we worship, consider your relationship with God. 賛美のうちにあなた自身と神様との関係を考えてみてください。Have you been keeping your vows? あなたは神様との誓いを守り続けていますか？ If not, take this opportunity to renew them. もし守れていなければこの機会に新しく変えられてください。Maybe you're here today and you're thinking, I've experienced some pretty ugly things. 今日ここにいる人の中にとても嫌な経験をしていると感じている方がいるかもしれません。I wish someone could recycle them. 誰かがそれをリサイクルしてくれたらな。I want you to know that God can recycle them. その方には神様がそれらをリサイクルできるということを知ってください。And He can heal you of the pain they have caused you. 神様はあなたの苦しみを癒してくださいます。If you want to know more, just let us know. もっとこのことについて知りたい方がいたらどうぞ私たちにお知らせください。Worship team, please come.